Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran bên hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru. Kơn, kơn. Tơm. Snăn, Dega News lŏm kơkuh kơ jih jang met wa khua mduôn ƀuôn sang. Jing hrơi anai kâo čang mđung blŭ asăp, drei ƀuh hlăm klei truh ti lăn čar Việt Nam anai hĭn. Msĕ si brô hlăm ƀuôn Ma Thuột, hrơi mbruê, hrơi 20, mlan 4 thŭn 2023. Kâo ênguôt snăk mâo sa čô mnuih ĭt hlăm video kơ klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ba ling khan, ba bộ đội, ba cơ động, ba asâo, djă phao ktuang. Ñu pia trấn áp nao tơm juă anak Dega drei. Anăn kâo ƀuh hlăm rup arăng mđung hlăm Facebook, kâo ênguôt snăk. Anăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Knŭk kna Cộng sản ngă tơm juă anak Dega drei anăn. Hlei mâo pô rơpian, anak Dega pian hưn dah, leh anăn chống đối ôh klei ñu ngă anăn. Đa đa ayŏng adei pơnik, ayŏng adei lŏ dôk hlăm čar tač êngao. Ƀuh klei anăn mâo ru dŏng ôh ƀuôn sang drei. Yuăn pia anăn một con ngựa bị đầu cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn drei ƀuh tơdah knŭk kna tơm juă anak Dega drei hlăm lăn čar Việt Nam dih. Drei lŏm dôk hlăm čar tač êngao leh. Drei pơmĭn anăn msĕ si êngiê leh drei. Drei êngiê hlăm drei pô đôč, ƀiădah hlăm mơ̆ng drei, amĭ ama drei, lăn čar drei ka mâo êngiê ôh. Anăn drei čang mđung asăp, blŭ, rup ñu mơdah drei mâo. Kơ klei jih jang ñu bruă ñu ngă anăn. Drei ñu pia anăn phản đối kơ klei ñu ngă anăn. Ñu tơm juă ngă sat anak Dega drei. Anai hĭn ñu tơm juă anai sat sa boh ƀuôn, sa rơdei. Thŭn dê ñu ngă sat lu boh ƀuôn lŏ, si ngă. Anak Dega drei lăn, ñu pia lăn drei pô, lăn tuôn ai drei pô. Ñu mơ̆ng thŭn mơ̆ng ƀăk tơ ñu hrei. Thŭn 1975 dih mrô hrei đôč. Ñu lĕ lăn ñu, hma ñu, mdiê ñu, êa djuh ñu, lăn čar ñu pô. Pô yơh lăn čar pô, tuôn ai pô. Ƀiădah lăn ngă hma, lăn dơ̆ng sang kĕn mâo. Snăn drei ƀuh bức xúc Yuăn pia, kâo dlăng hlăm anăn kâo ƀuh bức xúc snăk, ênguôt snăk. Kâo thâo kâo pô dôk hlăm čar tač êngao. Sa rơdei Aê Diê tăt gai kâo hlăm mơdah nao čar mkăn, kâo mâo klei êngiê hlăm asei mlei kâo, hlăm kâo tơmơ̆ kŏ sang kâo. Ƀiădah kâo hlăm ƀuh, hlăm klei knŭk kna Cộng sản ngă sat kơ ƀuôn sang drei, hlăm djuê ana drei. Ti lăn čar Việt Nam kâo ênguôt snăk. Anăn drei hlăm čar Mi, mơdah hlăm čar Thái Lan anai. Wơ̆t kơ čar Việt Nam msĕ mơh. Čang brei sa ai hrăm mbĭt klei anai. Drei msĕ si drei djă kngan hrăm mbĭt. Anai hĭn chế độ Cộng sản Việt Nam mâo pô čang ôh. Hlei tŭm anăn djuê ana mơ̆n, anak Dega drei hlăm čar Việt Nam anăn. Yap jih jang mâo tŭm 54 djuê ana. Msĕ si sa djuê ana Yuăn, ñu pia đa số, drei dân tộc thiểu số ñu lač. Anăn drei yap Việt Nam, anak Dega drei dôk tŭm 53 čô djuê ana. Anai hĭn msĕ si ƀuh, drei prŏng drei ƀuh, phung Hmông. Ƀu čang gưt mơh kơ klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Leh anăn Khmer Krom, leh anăn msĕ si arăng pia Yuăn. Kĭn čang mơh Yuăn Việt Nam Cộng Hòa. Kơ phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam mơ̆ng Hà Nội dih. Si ngă Khmer Krom ăt mâo mơh. Lăn Khmer Krom ƀơ čơ pia anăn giăm. Lăn msĕ si Việt Nam mă lăm lăn ñu, ñu čang mă wĭt mơh. Anăn ai tĭng čơ pia Yuăn pia anăn drei mă kngan hrăm mbĭt. Drei bi mlih phung knŭk kna Cộng sản. Drei mlih, djŏ drei blah ngă ôh. Drei mlih kơ klei ñu ngă sat anak Dega drei. Drei mă rup ñu, mă klei ñu ngă hành động anăn Yuăn pia anăn drei mđung. Wĭt kơ anak Dega drei dôk hlăm čar Mi dih. Đa đa kơ đĭt kơ duen, đa đa mơĭt kơ mčăm, đa đa kơ mơĭt kơ pô anai, đa mơĭt drei ƀu dih, jih jang brei pơnao hlăm quốc tế dih. Čang quốc tế mkra kđi kơ anak Dega drei, čang mâo klei tăp mđơr. Yuăn pia công bằng công lý. Tơdah tui lui nanao sa anai Yuăn pia không lên tiếng. Sa rơdei anak Dega drei mâo mâo tương lai ôh. Pô nik ñu mơ̆ng drei. Leh čô đeh drei rơdei mâo mâo tương lai ôh. Si ngă mâo tương lai, mâo mâo sĕ huă djăm ƀơ̆ng ôh. Mâo mâo lăn ngă hma mdê ôh. Chủ yếu anak Dega drei. Lăn yơh klei hơdip. Tơdah mâo mâo lăn ôh, anak Dega drei mâo mâo klei hơdip ôh. Anak Dega drei mâo mâo tài khoản ôh. Anak Dega drei mâo mâo doanh nghiệp ôh. Jih jang bruă anăn. Yuăn ñu lač leh, Yuăn lač leh. Êlâo anăn trời sinh voi sinh cỏ, anai trời sinh voi mơ̆ sinh cỏ ôh. Êlâo dih Aê Diê hrih lăn, leh anăn Aê Diê hrih mnuih. Anai hĭn mnuih ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kơ lu kơ kiêng wiêng, ƀiădah lăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jih. Drei ƀuh hlăm thep si Đồng Nai, Bình Dương, thành phố prŏng prŏng dih lăn dôk bĕ. Ƀiădah ñu nao kơ lăn vùng sâu vùng xa anak Dega drei. Ñu mă lŏn, mơnă lŏn, čang sĭ doanh nghiệp mơkăn, sĭ či đa đa Trung Quốc, ñu sĭ či 99 năm. Mơdah ñu sĭ tŭ hăng Anh Gia Lai. Đa doanh nghiệp anai doanh nghiệp adih ñu mă mơnă lŏn, ñu ƀuh lŏn anŭn sĭ či mâo giá trị, ñu yơh pô djă tơlơi kơ sơ đồ bản đồ lŏn, giá trị lŏn. Săn ñu mơnă, ñu bằng cách ñu đuaĭ, ñu ča, ñu đuaĭ anăk Đêga drei bằng cách ñu čang tuh ba ia ƀâo brŭ tơ anŭn, čang brơi anăk Đêga ti dŏ ôh đuaĭ tŏng mơkăn. Ih ƀuh ñu ngă, mơneč ñu. Yuan pia đáng lý ra, ñu nao kiện cáo, ñu nao ngă sat kơ phung pia tuh čang ia ƀâo brŭ anŭn. Ƀiădah ñu mơ̆ ngă ôh tơlơi anŭn, sĭt ngă ñu ngă kơ pô. Ñu čang djai pô mục đích, ñu čang djai anăk Đêga drei. Ñu thâo djai ôh. Hlăm phao kơtuang ênuk anai. Đưm đă ră hlâo adih thŭn 1975 djai hăng phao kơtuang. Anăk Đêga ta tơm tuh ih ƀuh djai. Anai hĭn ñu djai hăng tơlơi mơneč. Ñu djai hăng tơlơi anŭn. Ñu brơi anăk Đêga drei kơčah. Ñu brơi anăk Đêga đuaĭ bưi ƀiă čang ñu čiêm mă lŏn ala. Lŏn kơnah anăk Đêga drei. Săn tơlơi anai čang kâo čang yăl dliê ƀiă. Kâo čang đĭ hlăm rup čang yăl dliê ƀiă, laih čang blŭ sat kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Anŭn čih čang anăk Đêga drei čang sa ai hrăm hơbĭt. Đăm mŭt ôh, đăm hmư̆ ôh asăp ñu, đăm mŭt ôh, mă bruă ôh kơ ñu, đăm ru ôh kơ ñu. Drei ƀuh. Tơdah ih ngă cán bộ, chủ tịch xã, huyện, mơdah thôn, mă bruă. Jing ih đuč. Ñu ngă sat kơ amĭ ama ih, djuai ania ih, ih sĭt ngă ih mơ̆ rŏ ai ôh. Ih lăng wĕ ih nŭk, ih mơ̆ ih. Dŏ tơ anŏ Yuan pia Ai Cập anŭn. Sĭt ngă ñu mơ̆ čih bruă ñu. Tơlơi ñu ngă, tơlơi kơhnâo ñu, ñu dŏ kơ djŏp sĭ hăng mơtao mơtŭng, răn set anŭn. Ƀiădah sĭt ngă ñu ƀuh phung ñu pia Ai Cập mơčăm hĭ găp djuai ñu sĭt ngă ñu tŏng. Săn ñu ƀuh anŭn, ñu ƀuh, arăng ƀuh anŭn sĭt ngă arăng khua dŏ răn set anŭn puh suôt ñu đuaĭ kơ anŏ dơ̆ng taih adih. Snăn mơh, ih mơ̆ rŏ ai ôh hă. Ih ngă ling khan arăng, arăng yua ih ngă ling khan đôč, yang yung Yuan pia sĕ si con rối đôč, sĕ si bù nhìn đôč, sĕ si mŏk tivi đôč, ñu ƀăm wĭt ƀăm nao anŭn. Čang brơi drei ngă dăng drei, ih ƀu hơngot ôh hă, ih ƀu rŏ ai ôh hă, arăng ngă kơ mĭt ao, mĭt wa ih, tuan ai ih, djuai ania ih hă, ih hơ̆k hă. Ti anăp kơnuk kơna Cộng sản anŭn ñu tlao ñu hơ̆k. Ñu laĭ ih mluk. Ƀiădah kơ anăp ƀôn sang anŭn rất tự hào Yuan pia ih pô sa čô mơnuih hrăm hră mơar. Dưi djă bruă. Ƀiădah ih mơ̆ dưi lăng ngă ih ôh kơ xã hội kơ ƀôn sang ih. Ih mă bruă ih, sĕ si Yuan pia góp phần ča đạp anăp ƀôn sang đôč. Săn tơnap ƀôn sang lăng sa čô ih, sa čô mơnuih thâo hră mơar. Ƀiădah tơnap kơnuk kơna Cộng sản ih sa čô mơnuih mluk. Mơnuih mơ̆ thâo sang ôh. Mluk ih jing. Ñu brơi tơm juă ngă sat anăk Đêga ih, ih ngă mơh. Ñu brơi ih mdjai amĭ ama ih mdjai mơh. Ñu brơi ih mă lŏn amĭ ama djuai ania ih, ih mă mơh. Ih mluk kơ jing. Tơdah ih kơhnâo anŭn ih phải ñu pia chống đối. Msĕ si anai hĭn drei ƀuh. Lu phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam đuaĭ hrơi tị nạn tơ Thái Lan anai. Kâo mă điển hình msĕ si Y Thương. Mơnuih phát biểu mơdih anŭn ngày 19 kơ tơlơi mă bắt cóc Yuan pia kơ ih kơi mơ̆ng Thái Lan nao Việt Nam dih. Ñu anŭn phŭn dô ñu ngă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ngă bộ đội, ăt mâo chức vụ mơh. Ƀiădah ñu ƀuh hlăm tơlơi kơnuk kơna Cộng sản tơm juă ngă sat. Ñu mơ̆ tŭ ư ñu đuaĭ hrơi pơ anai. Anŭn drei ƀuh sa čô mơnuih arăng pia thông minh arăng pia anŭn. Pơ ih, sa čô mơnuih thông minh, ih ngă wĕ. Ih ƀu kơdơ̆ng hă kơ hlăm kơnuk kơna ƀôn sang, ih ru ƀôn sang, ih mơ̆ ru ôh. Ih laĭ mơi mluk. Ƀiă tơnap ih, ih laĭ mơi mluk. Ƀiă tơnap kơnuk Cộng sản ñu, Việt Nam ñu laĭ mơi mơ̆ mluk ôh. Mơi ñu pia ngây ngô thôi, giả bộ ngây ngô thôi. Nhưng thực tế mơi mơ̆ mluk ôh. Hră mơar mơi tŏm hrăm ôh. Mơ̆ng hlăm boh kŏ tơlơi mĭn mơi mơ̆. Hlăm boh kŏ tơlơi mĭn mơi mơ̆. Mơi čang mâo hlăm čar Đêga. Mơi čang mâo tơlơi ngê, mâo tơlơi tơm juă ngă sat anăk Đêga drei ôh. Bơ kâo hrơi laih hlăm čar Thái anai. Sua hrơi adai kâo nao hlăm čar anai čar dih. Kâo mâo laih tơlơi hơdip kâo. Ƀiădah sĭt ngă. Kâo Yuan pia lên tiếng phản đối anai. Kâo ƀuh anăk Đêga drei mơ̆ mâo tơlơi hơdip ôh, tương lai ôh. Anŭn yơh. Kâo lên tiếng Yuan pia. Kâo chống đối kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kâo mâo chống đối ñu pia anŭn không phải vô cớ, phải có cớ. Sĭt ngă vô cớ, mơ̆ mâo có cớ. Vô cớ, tơdah vô cớ anŭn sĕ si anŭn ƀu mâo tơlơi soh ñu ôh. Anai tơlơi soh ñu yơh, gậy ông đập lưng ông. Ñu tơm juă ngă sat anăk Đêga drei hrăm brơi mơdih ƀuh mơh. ba asâo, ba đi phe khan cơ động, ba du kích, ba khan anai găn dih, đa lĕ răng mgang ƀôn sang, tơdah công ty ñu čang sa thải, tŏ ô nhiễm anai dih, brơi ñu sut ñu đuaĭ, brơi ñu làm sạch môi trường, brơi ƀôn sang mâo tơlơi hơdip djơ̆. Ñu ủng hộ phung anŭn, ñu mdjai ƀôn sang. Mục tiêu ñu čang ngă anŭn, ñu čang chiếm hlăm lŏn anŭn. Lŏn anai ñu mâo kế hoạch. Laih tơl lŏn anŭn, ñu čang brơi ƀôn sang tơlơi đuaĭ, mâo či ƀu brŭ ôh, mâo či arăng pia ƀu sat ôh. Ih ƀuh msĕ si thŭn 2016 hă. Msĕ si ñu pia anŭn mâo sa anŭn. Ƀôn sang ur triu tơlơi ñu pia mâo sa anai dih, tơ ô nhiễm anai dih. Lui ñu arăng pia anŭn ñu suôt phung Trung Quốc dih, công ty anai dih. Ñu kiểm điểm ñu pia ñu giải tán, djơ̆ ôh, ñu tiŏ mă. Phung nao biểu tình, phung nao ñu pia anŭn phản đối Trung Quốc kăn ih ƀuh mă. Yua dah ñu ƀơ̆ng prăk Trung Quốc laih. Phung kahan anŭn, tiền lương ih kăn được bao nhiêu đâu, Yuan pia. Phung akŏ ih dih ƀơ̆ng. Phung Nguyễn Xuân Phúc dih ƀơ̆ng. Phung Tô Lâm dih ƀơ̆ng. Phung Phạm Minh Chính dih ƀơ̆ng. Phung Bà Ngân dih ƀơ̆ng. Ană kơčô ñu anai răm nước ngoài, xài tiền đô. Còn ih, ngă asâo, ngă khan gŭ, ih được bao nhiêu đâu. Ƀuh mă. Ih phải có ý thức một tí. Trình độ văn hóa có, Yuan pia, nhưng mà ý thức không được. Trình độ văn hóa đó, trình độ Yuan pia anŭn không đáng nể. Nếu mà trình độ văn hóa ih đáng nể, ih ƀuh. Tơlơi djơ̆, mâo tơlơi ƀu djơ̆ ih ƀuh yơh. Anŭn čih čang tơlơi anŭn ih ƀuh. Mơ̆ng anai ih mâo tơlơi dưi. Sa rơdêh mâo mâo tơlơi dưi ôh, samơ̆ ta mâo tơlơi dưi ôh. Či ngă mâo tơlơi dưi ôh. Chắc chắn ih sẽ sẵn tơdah hành động kơnuk kơna cộng sản ngă nanao anai, chắc chắn một ngày nào đó Yuan pia kơnuk kơna cộng sản Việt Nam sẽ sụp đổ. Tơdah kơnuk kơna cộng sản sụp đổ, ih sẽ rách việc, mất việc. Ih luč bruă ih. Ih luč bruă ih. Tơdah Việt Nam, cộng sản Việt Nam sụp đổ, ñu thay thế ƀơi anŭn sơngă lŏn čar Đêga. Laih lŏn čar phung Yuan Việt Nam Cộng Hòa. Đơ phung mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn. Hà Nội anŭn. Ñu pia mâo mâo giá trị ôh rơdêh. Ih lăng wơ̆t ih pô. Ih mă bruă ih răng. Ih mă bruă ih ksiêm. Ih laĭ ih mâo trình độ văn hóa. Kâo đối với kâo đánh giá ih mâo trình độ văn hóa ôh. Ih thâo đơ phung đaŏ. Ih thâo đơ phung đuaĭ hrơi ƀơi anai. Yuan pia lĕ, ih pia ƀing hmei lĕ pia phung alah, phung đuaĭ kơ nợ, kơ nợ anai dih, djơ̆ ôh. Hmei đuaĭ, hmei čang đấu tranh, hmei đuaĭ, hmei duah tơlơi êngiê. Tuy rằng Yuan lĕ, hmei mâo mâo hrăm hră ôh, mâo arăng mâo công nhận ôh, hmei Yuan pia trình độ văn hóa, nhưng mà trình độ chuyên môn hmei mâo mơ̆n. Kâo khẳng định như vậy. Ih hrăm anŭn á, tư tưởng Hồ Chí Minh anŭn, tư tưởng ñu pia anŭn độc tài, độc đảng anŭn, tư tưởng anŭn, djă mâo kâo ƀu hrăm ôh. Tơ kâo hrăm ăt kâo mluk sa ƀing ih mơ̆n. Ih laĭ ih thâo săng ƀu djơ̆ ôh, đe anăp ƀôn sang, tơ anăp pô mkăn anŭn, ih mluk snăk. Ih mă kơ ngăn bĭt hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ih čăm djai djuai ana drei. Tơlơi anŭn ih mluk số một Yuan lĕ. Mơ̆ng anai ih laĭ ih ngă laih, ih đuaĭ, ih wơr ih, ih pĭt đih wơr ih, ih pơ̆ng hĕ prăk arăng anai bồi dưỡng ih hrơi anai. Pĭt mơak ih. Nhưng mà arăng čih nanao tơlơi ih ngă anŭn. Arăng djă pioh nanao tơlơi ih ngă anŭn. Arăng mâo lui kơ ih ôh, anŭn ih răng bĕ. Mơ̆ng anai kơnuk kơna cộng sản mâo tơlơi dưi. Ih lăng yơh, tiểu sử, ñu pia lịch sử. Ih lăng yơh, anai hĭn lu arăng ƀuh tơlơi soh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Phung arăng tố cáo kơnuk kơna cộng sản. Ƀiădah djăl, mơdah mâo djăl, tơlơi anŭn ih kăp lăng yơh. Si ñu jing srui tơi. Yuan lĕ riêng bản thân kâo anŭn kơ ƀuh anŭn Yuan pia anŭn bức xúc kơ tơlơi hành động kơnuk kơna cộng sản ngă anŭn. Kâo ka ôh bức xúc phung kơnuk kơna cộng sản ngă anŭn. Djơ̆. Laih anŭn anăk Đêga drei lŏ tiếp tay kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, čăm djai anăk Đêga drei. Tơdah ih ƀu ƀuh kơdŭn ôh, ƀu mơdai ôh, ƀu rŭ ƀôn sang ôh. Yuan pia anŭn, tơlơi anŭn ih ngă ih pô đôč, ih mdjai ih pô đôč. Ih lăng bĕ ƀôn sang. Anŭn lu pô đuaĭ hrơi tơ klah čar Thái Lan anai. Kơ yua tơlơi tơm juă. Čư̆ tơlơi kơnăp mơñai đa đa sĕ hmei dŏ anai 5 thŭn, đa 6 thŭn, đa 7 thŭn. Yua dah jak hmei ngă hlŭn kơ phung tuê mơ̆n, ngă hlŭn kơ phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Lŏn pô, lŏn dŭn ai pô, anŏ dŭn ai pô, anŏ tơl la, ama tơl sôk, anŏ kiêng wiêng pô. Ƀiădah jing phung kơnuk kơna cộng sản hĕ quản lý. Ngă hĕ, tơlơi anŭn ƀu tŭ ư ôh. Hlăm hdruôm hră Êphêsô ñu laĭ snei, thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Jăk hĭn kơ hmư̆ asăp phung thâo krŭ, phung thâo kơdơ̆ng kơnuk kơna cộng sản mơ̆n, hmư̆ hĕ asăp ƀing ih pô. Snăn anai jing mông jih laih. Kâo mơdưh mơdai. Laih brơi jih jang tơlơi ih ngă anŭn, ih pơmĭn lŏ, ih pap ƀơi ƀôn sang. Tơdah ih ƀu pap ôh, ih ngă ih pô đôč. Snăn kâo bơni laĭ.